DP World va nous permettre d'avoir directement une ligne entre Agadir, Anvers et Londres. Et cette ligne-là sera une ligne qui va desservir toute l'Europe. Et ça, c'est révolutionnaire par rapport à nos produits et par rapport à la logistique que nous avons eue jusqu'à maintenant dans notre région. Agadir devient une plateforme et un carrefour d'échange commercial, surtout dans tout ce qui est produits frais, donc que ce soit animal ou végétal et autres produits. They move by road and we need to put it on the sea. There's about a 70% saving in emissions when we do this, but we also believe that the fruit will be a little better rested when you move slowly across the ocean than to have a lot of friction on the road coming through. About 1 million tons of produce is shipped from this area every year, and we see significant increases over the last few years, but also anticipated growth for the future. Tout ce que nous avons rêvé, aujourd'hui on est en train de le réaliser. Aujourd'hui, ce que je peux vous dire, c'est que l'histoire est en train de s'inscrire, l'histoire maritime et logistique est en train de s'inscrire à Agadir. After Agadir is London Gateway, that is part of the DP World network of ports. After London we go to Antwerp, and then from Antwerp down to Casablanca for imports, and then we're back to Agadir. This is 4 ports dedicated for the Moroccan market to connect to the UK and to Europe.